tikulandireni okondimvera pano ndi Panyasa Voice Box timakhala pano kupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuzazitha kupereka maganizo awo pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiyetero tabweranso ndi bambo Samuel Wara akufotokoza zifukwa zimene olemekezeka Adalitso Kabambe adawinira upurezidenti wa chipani cha United Transformation Movement kuwapambana a Newton Kambala, kuwapambana a Pressure Liati komanso achimachita kuti a Matthews Mtumbuka. Ndine nkhani imodzi kuti amvere kuti Alwara akuti bwanji pa nkhani ya utsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement pano pa Nyasa Voice Box. Yes, comrades, good morning. No, comrade Mpandu, you are just very right, Papa. Comrade, what I can just say, how best I can support you is like this. Ine makandidate osewa anapita convention ambiri mwayo ndakumana nawo. Ningoti ato 4 ndakumana napo nawo anthu atatu. Nachizapo nawo ndipo anandiuza fundo zimene ali nazo. Osewo amafuna ndapange endorse before convention. Of course I did pa osewo atatu napanga endorse ndani Adalitso Kabambe before elections. Ndinali nitaona kale titafufuza kale, as I said earlier on in one of my VN. Kabambe kampeni yake sinali bena mapanga Kariati, sinali ya upanga bena mapanga Newton Kambala. Achino Newton Kambala kampeni yao ya mbili inayongo dandaula against Kabambe. Kabambe akusa chipani. Zimena manena antwena Kabambe manena zimene zoso. Akariati chimozi kampeni yao si kampeni inali mena makambira Kabambe. Have to be honest. Chwete kalwandi boza mboma limene. Yutem ngatinga wendi boza mboma. Ndeuti sizaenda so bwino. Koma chingao chimene chishi. Ine Akariati napanga visit kuyumba kwao. Zena ntamanena tinamva. Yose mena tuuza tinamva. So achimozi Newton Kambala na also nitakumana nao for the first time ku office kwao kwa 10 ku agent. Fundo zimena namba kunduza ndinaziwa hata Kambala sakawina convention ya. Sio time napita nakumanda Kambala. Naruti madege sambiri kumena anaenda yo hata nipasa kale feedback because nendi ndantu across the country. Alipasa kale feedback zimena kukamba Kambala. Zoma nimbala ndi Kabambe sakawina convention. Nandi kuzizwa kale. And the time I met him sina tengi nawo nthawi atamba kulangu nangu asia. So when I went to Adalitso Kabambe, sana kambepo kuyipa kwa Kariati, kwa Kambala, kwa Usi. He has never mentioned. Kabambe kampeni yake nali usachula zina la muntu, kampeni kuyipa kwa muntu. That's why he has made the winner. Even my delegates, amasanga. So antamine ena, amadana ndi Kabambe, ena madana mina ndi Usi, ena osaja, even Kabambe never mentioned zina la muntu omwe anatani. Amina madana naye. Ayesa mango msupport. Tikawina tizagwira chito limodzi basi. Koma ina amachua maina. Amene ujaya. Alinda anachita chakuti. Kunali maboza kwambi too much gossiping kwa anthu enawo. Amene aluza zisankho. Asinthe khalidwe. Komanso amene aluza zisankho convention yaitemo. Khalidwe lawo lina asinthe. Azizi wiyo atikamapanga advise ifeyo anthu amba. Sitikapati timafuna ndalama zawo. We are advising them on good will of this country. So I'm being made my prima panga advice. I did be mina, let's say for the Secretary General Akariati. Had it been Akariati, I'm going to take advice. Tina, that people want you to be a Secretary General, also the President. I'm going to take out Jenny. I'm going to take advice manager. But Papa Akariati could have remained the Secretary General of the party. Come on, Nakana could now say Papa. Continue pass advice. So this is also another advice. Zene aina sokupeza Akariati aina kuzio. Tikama alangiza antu enough. As it won't kwa kuzifajana. When we meet them, when we met them, sana pite convention, timaona zimena ntamanena. Chwa waja masawo anali kuona kuti akawina. Pamene fiti maona anthu wavotera. Iwo amaona kuwina kwao, pamene fiti maona kuti akawine aita akavotera ndana Akariati. Tinaona the number of people, mwina so 21 inali bwinoso anali ambiri. But the rest of the people komwe Akariati anakumana nawo pa campaign yawo. Akangomaliza akangochoka hapo amatimira mafono. Kunoka Akariati is not fit to rule. Just like Akambala. Akambala chimozi amazuzu anthu amatuza kungoti Akambala chokako amaskangati anthu amatuza Akambala ngakati yankula for my delegates koma sagukwana. So what I'm trying to say here is asaname boza iyai chimene chilipo Akambala Akariati didn't follow the advice mena antena mapasa Akambala chinali yakuti Akambala angokhala ngati apange chabe endorse Kabambe basi. That's the advice people. Akambala si anudindo wanu wa president umene mukufuna kupresident mungompanga endorse Kabambe. Chwa Kabambe ali ndi kuthekera komanso Kabambe ali ndi ma connections pamene ena alibe ma connections. So the thing is Kabambe ngati wawina suti palibe munthu amene akuti isango sizinali bwino. Amene sanali bwino ndi omwewa alepherawa. Kulephera kwa amene alephera anthu amene alephera convention, they must understand why they have failed and they must accept
kuti sanatenge advice ya madelegates amauza atu kwa mai bwanyi mkaisa hapa madala kambala bwanyi mkaisa hapa. People are trying to advise them but they never pick advice. So anthu omwe safuna kutenga malangizo anthu azawa kamalangiza kuti akhale pabwino kumalangiza mukafuna kuwina president musiye ichi mpange ichi komanso tu kuumira ali ndi ndalama ine koma kupereka ndalama kuti mwina madelegates akhala the whole day kuwapasa ndalama anthu mukuwapasa tindalama pang'ono ndi imene moyo wadulira panopo. I'm not saying kuti anthu awa ndoyipa nzeru zokuti angapange chinthu zilipo koma kantima kena kake kuti samatenga advice akaliati akambala amtumbuka aziziwa kuti in politics anthu amene amavota ndi amene timakhala ndi ntchito yayikulu kusiyana ndi amene timavotera. So the delegates anawunika kwambiri anthu amenewo because each and every candidate anaservice ma delegates. So what I'm trying to say, this allegation yoti zisankho zinaende bwino zaboza koma anthu amene aluzawo ndi amene sali bwino zimene amanena zoti ka even maintaining legacy ya SKC zinali zaboza. So SKC was very accommodative. In SKC nakumanayo pamene ndi while I'm MCP. You see, even panopa sinatenge ku udindo ku UTM. I'm still campaigning for a leader for UTM. So anthu amene wavuto lawo ndokuti amazitenga iwo ngati oziwa. That's why I repair convention. Akambalawo, akaliati, amtumbuka, ausi, amazitenga ngati anthu oziwa. Pamene kabambe akuyenda nawo anthu limodzi kuti tonse tiziona chimene iye akuyankhula. Tikuyenda nawo limodzi. That's why as the master mavuta minutes. Komanso iwo ngati akudandaula akalakhala kuti mwina ati anthu amene akudandaula kuti zisankho sizinaende bwino mwina mavoti awo anali komwesha ma 200 kapena ma 300 kwa munthu kudandaula watenga mavoti less than 25 votes imene watenga convention against 636 votes pamene pane zero ndio tawawa ndio kanika basi. But it's up to Kabambe or it's up to them, these people, to come together and look at the next government. That's because what simasango zinabedo these people interacted with these people. We made our personal effort. Tinaya kumana kumanyumba kwao. Tinamva fundo zao sizinazo kusandi zimene timapeza kuma delegates. Because if after meeting my delegates timapita kwa kumana nawe wacha kukavuza kuti anthu akuti chonchi muti bwanji. So for Kabambe ife tukona ngati is clean. Sana zuzulepo munthu sana munthu is calm and he understands munthu kama yankhula timaocha kuti umeti kuyankhula papa abambo wako kuyankhula pamene ena tinapita m'manyumba mwawo tikuyankhula nawo tipa meeting ndiwo chambeni pa mafoni phone after phone meeting tiambe phone after phone timaona behavior imene pamene Kabambe mitapita kuimba kwawo he never touched the phone. Sitinamone Kabambe kuti watenga phone kukayankhula kunja timakhala naye nditu Kabambe kuyankhula nditu meeting jampaka kuta Kabambe asanagwire phone pamene makandidate ena amene timakumana nawo pa anthu follow sindachula kungoyamba meeting phone yabwera mpaka kuti zina zoti tikambe timalepha tinangopanga mkhaya koma pa akulu timango yanga na pasala masign tizingopita mmene candidate wayambira kuyankhula mafoni ife mnyumba mjetalo wakale kwa munthu ali pa mafoni chiyambire kuyankhula pa phone ayankhule ndi you phone after phone pamene Kabambe we never even saw his phone kandi phone yanji kandi Nokia kandi phone yantu ndo sinayiona pamene na mafoni tingangoyamba kuyankhula fundo phone yabwera tiyankhule fundo phone yabwera ndiye nani makandidate amene mukona alephera mwayi wowo zinali choncho koma Kabambe kunena zona when I'm supporting this man is a gentleman. Sitinaone phone yake even sitinaone chodabwisa choti chinalipanga ife kuti akutiderera pamene na amaoneka kuti awawa ngakhete tikucheza nawo sitilimoza ba phone after phone pamene Kabambe anaonesa discipline kwambiri ku team yathu. He never touched the phone the time we had a meeting with him. So asamana meboza ntamene wao I'm speaking this deep down from my heart ngati wafuna alipange challenge zendi wangu hapa anene chikaina mafula mumwemo Kabambe when we visited him kukamsisa search how best is he going to lead Malawi anatuza bwino anaamba kutonesa video yake zonse kutiyankhulira zonse kumpota sana sankhepo chigawa kuti mina zapa kusetetu kuwa koma Kabambe is only preaching about unity kuchipancha UTM komanso akalowa boma afuna anthu onse ozindikira azagwena ntchito imodzi is pledging this and chimene nankhula Kabambe kwa ifeyo chimodzi chimene nankhula Kabambe kuma delegates sili Kabambe anasinthapo language ayi kuona kuti kunoko bwera anthu ambiri ndisinthe kankhidwa ayi Kabambe amangoyankhula amene amayankhulira mmene akuyankhula imene amayankhulira osasintha statement mmene wayankhulira kumpoto chimodzi zimene akayankhulira ku Blantyre. So Kabambe has been very consistent in his campaign pamene na akaona anthu ambiri basi amba kuyankhula zina matelefoni mbwerere. Anyway, so to say like this, but this is what I have to say in support of you, Comrade Mphande.
tinakuma nawo madelegates awa in person sitikapana zongo konva ma social media ayi mena nenera papa nimene magendere mena alili ena wakuumira komanso ena kukula mtima sio ndio ophunzira kwambiri amona ngati chiti chonse meti mauza sama chitenga serious koma mana kuti madelegates aja amene avotera kuti anali opanda nzeru mmene amaonera iwo kuti opanda nzeru ndiye ngati munthu delegate akazoto abwana wawa kundidera sio ndi wakumiza sanga kupase vote ka pamene Kabambe was just generalizing Kabambe sana nenepo ife sanamba interment kumana sana ambe woti uzapo ifuna kuti ani ndrama zambiri za campaign ayi koma nako kuti ndi kuthekera kuti ndikazawina ndizathandize chipani cha UTM chikalo iboma. That's what he was saying. Pamene na amatsona lati nandi ndrama cha ikuti si ngakeza macho ndrama koma unaona kuti awawo kuyangwa kwawo akura ngati ndi ndrama zambiri kuposa zezao. So ngati amene waluza is a lesson to them, not only to them. Malawi politicians must understand. And tikama kupanga na device just like Chakwera, tikama panga device timakata fufuza, tikama zuzula Chakwera timakata azuzula tafufuza kwambiri. So anaweza kukhapa mpando wa president chicho pweka ya. The sacrifice that we make to make somebody be a leader of a country, it's not easy the way some of these foolish politicians think. So the blame should go to those people who have failed and producing such utterances. Yoti chisango sisi nende bwino ai iwo ndamene sali bwino. That's why chisango sali chone bwino. Thank you and good morning.